гурбан айл манай Олойдо. Нэрэ соломжо Дигиров Михаил Сергеевич. Эндэ Олойдо как родовой шаман Такшаяа баридаг. В 2009 году первое посвящение прошёл. Но удхаяа хүндэлжэ. Из поколения в поколение всё передаётся. Много колен. Да, минии предэгүүдни барандаа юм такша баряашуул. Дархан шудха бии, хиитэн шудха бии. Олой тухай нэгэ хэды хуу хэлыт даа. Олой тухай? Ну, начни с женщины-то. Но манайшье Олойн юм, Олой ши название деревни юм, буряадаараа ши Олой түбэдэй юм манай тэрэмнай баһа. Наша прародительница гээд. Мы раньше, олойцы, не здесь жили. Там где-то в районе Бозоя. Но тэрэ родушаа наашаа боложо байхада, ши хашуулаад, ши баһа дээшээ наашаа ерээ, ерээ. Обосновались юундэ, Хүлэн дээрэ. Хүлэнһээнь ши потом үшөө наашаа болоо. Хүлэн дээрэ аша багадууд тэрэ загаһа барижа байхада, Олойн Отоонхойн хоёр хурайхай алаа. Огсогор, Тогсогор хоёр. Тоглогор, Осогор хоёр. Эти мужья. Олой, Отоонхой. Но. Отоонхой ши тэрэ дээшээ үшөө саашаа гараа. Манайшуул ши эндэ тогтоод, эндэ үлөө. Тиигээд тайлга юумэ оруулхадаа ши энэ төөдэндөө юудээ хуу дурдадаг ши баһа. Үбгэдөө, төөдэндөө. Өөрынгөө мүнөө үе соо һуухадаа, өөрынгөө юудээ үбгэд төөдэндөө дурдахадаа, баян хүүр байхада болохо гэжэ өөрынгөө үбгэдөө дурдахадаа, би мүнөө 10-дахи үедэ һуунам. За. Минии хүбүүн уже 11-дэхи үе болоод байна.